Аҟәа ақалақь ақырҭуа мпыҵахаҩцәа рҟынтә ахақәиҭтәразы аоперациа цон 11 мшы. Уи напхгара арҭон усҟантәи атәылахьчара аминистр аинрал-маиор Сулҭан Сасналиеви Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабы аинрал-маиор Сергеи Дбари. Ари амш аҽны иҭахаз аибашьцәа ргәаладыршәоит сеизеит хыԥхьаӡара рацәала ауаа, Аԥсны анапхгара, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз ранацәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, ашкол хәыҷқәа. Аибашьра аветеранцәа ирҳәоит Аҟәа аӷа иҟынтә ианҭадырцәы ашьҭахь аиааира шааигәахоз азы агәыҩбара шрымамыз атәы. Аԥсны иамоу аҭынчреи ахьыԥшымреи рзы иҭахеит хыԥхьаӡара рацәала уи аҵеицәа. Рыхьӡ акамыршәразы иҳалшо зегь ҟаҳҵароуп ҳәа рҳәоит дара. Убыржәы еиҭасҳәар сҭахуп хҭыск, убрысҟа угәы унархьратәы иҟоуп, абри Совмин ашьҭахь аҩны игылоу, жә-етажк еихагыланы иҟоу убри аҭыԥ аҿы ауаҭах абылра иаҿын, аԥҳәыс хыхь дықәгылан арҵәаҳәа дыҳәҳәон. Абри иааҳԥыхьашәаз шьаршьафума, изакәызаалакгьы абас иаҵакны хыхьынтә идырԥан лыԥсы нҳархеит. Убри даара сара, убри инсгәаламшәогьы иҟаӡам. Убрысҟа ауаҩԥсы убыс ҳалыгәӡуан, ишысҳәара сыздыруам. Нас изхысҳәаауа, ара Аҟәа анҭадырцәы ашьҭахь, нас ус ишыжәдыруа еиԥш, Галанӡа ҳцеит. Ҳаннеи ашьҭахь абри ақыҭа Гамахури ҳәа иҟоуп, убра 15 мш ҳтәан, аҳәаа ҳхьчон. Цебельдатәи ахырхарҭахь ҳаршьҭит. Убра март 30 рзы ахы иҭадырцәаанӡа фымз убра ҳаҟан. Ахы нҭадырцәы ашьҭахь ҳхы ҳақәиҭын, ҳаргьы ҳаҩныҟақәа рышҟа ҳхынҳәит. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ҳаилибакаауа, бзиа ҳаибабо, ҳаигымхо Анцәа иҟаиҵаат, ҳҿар иҳаҵагылоу, абри адгьыл ахы иақәиҭтәны иҟазҵаз рдыруа Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа суҳәоит, ҽаанбзиала Анцәа шәнеишьҭааит, шьарда аамҭа Аԥсны. Москва сышьҭан сыхәны, аҭел исзасын, исырҳәеит абас еиԥш агәырӷьара шыҟалаз, аиааира шаҳгаз. Иҵегь аҷкәынцәа сызышьҭан ирацәаны уа ихәқәаз зегьы гәырӷьарыла иҳадаҳкылеит. Сара БМП сақәтәан, команда аҩхаа ҳанҭысуаз убасҟан алаӷәым ҳаҵаԥжәеит. Зыԥсы ҭоу зегьы аԥсҭазаашьа бзиа, еибашьра уаҳа иҟамло, рхы иахәаратә еиԥш аҭагылазаашьа роур сҭахуп убас. Зегь ҽаанбзиала ишәнеиааит, зыԥсы ҭаны иаанхоз, хәыҷы, ду, еиҳабы, 30 шықәса ҵит, анс уҳәар суҳәа аамҭа цеит. Хашҭра рмоуа аҿар изызҳауа, Аԥсны афырхацәа зхы ззақәырҵаз ҳмырԥхашьааит, ҽаанбзиала Анцәа инеишьҭааит. 30 шықәса раԥхьа Аҟәа ахақәиҭтәра амш иазку ахҭысқәа аибашьра аветеранцәа зегьы иргәалашәоит, аха ацәажәара рцәыуадаҩуп. Урҭ аамҭа хьанҭақәа раан зегьы иҳамаз хықәкык акәын, аиааира агара ҳәа азгәарҭоит дара. Гагра инаркны, зегьы аибашьра нҵәа лаҭанӡа иҳалшоз ҟаҳҵеит. Иҳазԥсахаз рыԥсаҭа бзиахааит, абырҭ рынҵәы ирхашҭыр, ирхаз ҳгәы ҳнархьуеит. Аҿар изҳауа рыхьӡ дмырӡааит, Аԥсынра дмырӡааит, арҭ имыцхәӡамызт рхы зқәырҵаз, аҭынчра, ҳаԥсуара мыӡырц азоуп. Иахьа ҳазҭагылоу аамҭагь хәыҷык иҽеиӡам, хәыҷык иуашәшәыроуп. Аха нас иаҳԥеиԥш иҟало ҳбап, абзиара ҳақәгәыӷуеит, абзиа Анцәа иаиҵааит, иазхазааит ашьақаҭәара. Зегь раасҭа ирцәыуадаҩуп аибашьра зхы ақәызҵаз афырхацәа ранацәа. Жәаҳәарада, дара ихьааргоит рԥацәа ззықәԥоз аиааира рыла иабартә иахьыҟамлаз. Дара рзы акырӡа ихадароуп иахьа иҳамоу аиааиреи ахьыԥшымреи пату ақәаҳҵаларц. Даара иуадаҩуп ари алацәажәара. Аҟәа ргеит 27-го, сара сыҷкәын еиҳабгьы, сашьеиҵбгьы 24 сентября ахы инаркны аҵыхәанӡа еибашьуаз анышә иасҭеит. Исцәыуадаҩуп ацәажәара даараӡа. Сыҷкәын еиҵбы уаанӡа дҭахахьан. ахьыԥшымреи ахақәиҭреи наӡаӡа иҟазааит. Абзиара ҟалааит Аԥсны. Аԥсны аԥсуаа алачу Анцәа иҟаиҵааит. Аԥсны какаҷхо, ишәҭы какаҷхо Анцәа иҟаиҵааит, иаҳҭаху анацәагьы зегьы иаҳҭаху убри иоуп. Аԥсны иамоу аҭынчреи ахьыԥшымреи рхақәырҵеит хыԥхьаӡара рацәала уи аҵеицәа. Дара рџьабаа ахәашьара уадаҩуп. Егьа аамҭа ҵыргьы, ҳара зегьы иаҳуалуп ҳаԥсадгьыл ахақәиҭреи ахьыԥшымреи зхақәырҵаз афырхацәа рыхьӡ акамыршәра. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.